Amen. Bore da. Bore da. Chi'n dal yn effro? Wel, bore yma te, dyn ni'n mynd i edrych ar Iesu ein Bugail ni. Handi bod doi ffarmwr dyn ni yma bore yma i allu cadarnhau ar y diwedd os mae be fi'n gweud yn gywir am y defaid ac am y Bugail. Gobeithio bod fi yn gywir yn be ni'n mynd i edrych arno. Ond dyn ni wedi bod yn mynd trwy gyfres sy'n edrych ar sut mae Iesu yn gweinidogaethu arno ni. Sut mae'n ein gwasanaethu ni, sut mae'n gofalu amdano ni, sut mae wedi'n caru ni. A yr darn ola, trydydd darn te, yw fod Grist yn fugail arno ni. Fod gyda fe ofal fel sydd gan fugail ofal ar y defaid. Mae'n ddiddorol, mae yr arglwydd yn galw henuriaid yn fugeiliaid. Mae'n galw pobl sydd â gofal dros eglwysi yn fugeiliaid, i fugeilio praidd Duw. Dyna'r disgrifiad mae'n rhoi yn 1:4:5 enghraifft. A mae'n dweud wrth Seimon Pedr, os chi'n cofio, bugeilia fy mhraidd, neu portha fy nefaid, portha fy ŵyn, rho fwyd i fy nefaid. Wel, mae Iesu'n galw ei hunan yn fugail da, ond mae hefyd yn galw y rhai sydd yn ddefaid iddo fe i fod yn bugeilio. Sut mae'r ddau yn cyd-fynd? A beth mae'n golygu fod yr arglwydd yn fugail arno ni? Dyna rai o'r pethau dyn ni'n mynd i edrych arno bore yma. A dwi eisiau i chi ofyn y cwestiwn i ddechrau cyn ystyried hynny i gyd, a yw yr arglwydd yn fugail arnoch chi? A ydych chi'n gallu dweud yr arglwydd yw fy mugail? Ydych chi mewn gwirionedd yn gallu dweud hynny? Mae'n bwysig deall fod Iesu yn dweud mai fe yw y bugail da, fel nathon ni glywed yn Ioan 10. Iesu yw'r bugail da, fe sy'n berchen ar ei ddefaid. Fe sy'n eiddo ei ddefaid. Pan ni'n edrych ar fugeiliaid sydd yn is-fugeiliaid ar y praidd, nid nhw sy'n berchen y defaid, nid eu defaid nhw yw nhw, ond defaid Duw yn ei gofal nhw. Oedd un diwynydd o'n i'n edrych arno yn disgrifio y rôl o henuriaid neu bugeiliaid mewn eglwys fel babysitters, fel rai sydd yn gwarchod. Maen nhw'n dod i mewn, a mae'r rhieni'n cael noson off, a beth maen nhw'n wneud? Wel, maen nhw'n rhoi y rheolau i'r gwarchodwr, a maen nhw'n dweud, reit, fi eisiau'r plant yn y gwely ar yr amser hyn, fi eisiau ti fwydo nhw gyda hyn a'r llall ag arall, fi eisiau ti wneud yn siŵr bod nhw ddim yn gwneud hyn a'r llall, maen nhw'n rhoi y rheolau mewn lle, a mae'r gwarchodwr yn ymddwyn ac yn arwain yn ôl gorchmynion y rhieni, y tad, y fam. Ac mewn ffordd tebyg te, mae'r is-fugeiliaid yna i ofalu ac y fod yn esiample ac i arwain yn ôl cyfarwyddyd, yn ôl awdurdod, nid ei hunain, ond y bugail mawr, y bugail da, Crist ei hun. Ac felly dyna sut ni'n gweld yr arglwydd yn gweithio trwy y pen bugail, trwy y bugeiliaid, yr is-fugeiliaid. Y pen bugail yn arwain trwy ei bobl. Ond cyn bod ni'n edrych ar hynny, dyn ni am droi at Salm 23 ac ystyried sut mae'r arglwydd yn fugail ar ein cyfer ni. Sut mae'n fugail arno ni. Dau beth dyn ni'n mynd i edrych arno pan dyn ni'n ystyried hynny i ddechrau te. Yn gyntaf, dyn ni'n mynd i edrych ar leoliad y Salm ac yna strwythur y Salm. A dyna pan mae papur gyda chi, gobeithio sy'ch chi wedi cael un ar y ffordd mewn. Yn gyntaf te, lleoliad y Salm. Mae Salm 23 yn dod ar ôl Salm 22. A mae hwnna'n bwysig iawn. Nid cyd-ddigwyddiad yw e, nid damwain yw e, mae e yn bwrpasol. Ac felly, os edrychwch chi yn eich Beiblau ar Salm 22, ych chi'n darllen Salm sy'n cael ei alw gan lawer yn Salm y Groes. Salm sydd yn cyfeirio at ddioddefaint Iesu Grist ar y groes. A dyma mae Spurgeon yn dweud, i'r rhai sy'n cael cyfieithu, allwch chi dynnu fe mas am funud, fel bod Nigel ddim yn gorfod ailadrodd be fi'n gweud. The position of this psalm is worthy of notice. It follows the 22nd, which is the Psalm of the Cross. There are no green pastures, no still waters on the other side of the 22nd Psalm.
It is only after we have read, my God, why hast thou forsaken me, that we come to, the Lord is my shepherd. We must, by experience, know the value of bloodshedding and see the sword awakened against the shepherd before we shall be able truly to know the sweetness of the good shepherd's care. Hynny yw, sorry, you can put it back in. Hynny yw, allwn ni ddim wir deall a hawlio Salm 23 dros ni'n hunain, ond ni'n bai ein bod ni hefyd wedi hawlio Salm 22 dros ni'n hunain. Fod Salm 22 yn wir, fod yr arglwydd wedi ei anghofio, wedi ei osod ar wahân fel petai, ein mwyn ni. Fod ei waed yn ein prynu ni ac yr ein gorchuddio ni. Dim ond wedyn allwch chi ddweud yr arglwydd yw fy Bugail. Mae'n rhaid ein bod ni wedi deall fod yr arglwydd wedi rhoi ei einioes dros y defaid mwyn gallu bod yn eiddo i'r defaid. Mae'n rhaid i ni ddechrau yn fyna. Ac yn ail wedyn, y strwythur. Dyna'r lleoliad, y strwythur. Os sylwch chi, dyn ni'n mynd i edrych arno fe mewn tair rhan, a fi wedi uchel o leio, highlighter rhai darnau ar y darn o bapur i chi allu gweld hynny gobeithio. Sylwch ar y ffordd mae'r salmydd yn siarad. Adnod 1 i 3, mae'n cyfeirio at yr arglwydd fel mae ef. Mae e'n neud hyn, mae e'n neud y llall, mae e'n neud y peth arall. Adnod 4 a 5, mae e'n fwy personol. Yr wyt ti, mae'n siarad gyda'r arglwydd ei Bugail. Ac yna adnod 6, mae'n sôn am yr addewid sy'n eiddo iddo fe, yn sicr bydd. A felly dyna dyn ni'n mynd i edrych arno, darpariaeth y Bugail i ddechrau yn adnod 1 i 3, yna amddiffyn y Bugail, ac amddiffyn y Bugail sydd yn berthynol mewn perthynas gyda ei ddefaid, ac yna addewid y Bugail. Ac drwy reina i gyd, mae yna hefyd datganiadau mae'r salmydd yn neud os chi'n sylwi. Yn Saesneg mae'n fwy helpful, mae'n fwy clir mewn gwirionedd, achos maen nhw gyd yn dechrau gyda I. Dwi ddim cweit yn digwydd yr un peth yn Gymraeg. I lack nothing, I will fear no evil, I will dwell. Yn Gymraeg te, ni bydd eisiau arnaf, nid ofnaf unrhyw nywed, byddaf yn byw'n hir arglwydd. Mae beth sydd yn wir am y Bugail yn arwain at ymateb. Ymateb o fawl, ymateb o sicrwydd, ymateb o gallu ymhyfrydu yn y Bugail. A dyna'n fwy na dim fi'n gweddio fydd yn digwydd i bob un ohono ni bore yma. Y byddwn ni'n gadael yn ymhyfrydu yn ein Bugail. Y byddwn ni'n gadael yn cael ein atgoffa, does dim eisiau arna i. Dwi ddim yn ofni unrhyw niwed. Mae gen i sicrwydd y bydda i yn byw gyda'r arglwydd ac yn hir arglwydd weddill fy nyddiau. Clod i'r arglwydd. Cyn i ni symud ymlaen i edrych ar ddarpariaeth yr arglwydd yn adnod 1 i 3 te, un peth dwi eisiau nodi yw pwy yw y Bugail. Mae'n dweud yr arglwydd yw fy Bugail. Yr arglwydd yw fy Bugail. Yahweh yw fy Bugail. Duw y creawdwr, Duw sydd yn cynnal pob peth, Duw sydd wedi fy mrhynu fi. Yr un sydd yn eiddo fi, yr un sy'n gofalu drostau, yr un sydd yn fy amddiffyn ni, yr un sydd yn abl i ateb pob angen sydd gen ni, fe yw fy Bugail. Fel darllenon ni yn Ioan 10, Iesu yw'r Bugail da sy'n rhoi ei einioes dros y defaid, sefyll yn y bwlch, rhwng o ni ar un drwg. Mae'n bwysig i ni ddeall, mae'n bwysig i ni gofio mor arbennig, mor werthfawr, mor rhagorol yw ein Bugail ni. Does dim chans i'r defaid i gael gorffwystra unrhyw le, ond am y nwylo a dan ofael y Bugail yma. Achos does na neb arall sydd yn uwch nac yn gryfach na'r gelyn, Satan. Dyn ni ddim digon cryf i
wthio yn erbyn ac i frwydro yn erbyn ac i ennill yn erbyn Satan. Ond mae uwch ben Satan. O'n i'n darllen lan am ddefaid. Mae defaid yn hopeless ar ei pen ei hunan. A dyna mae'r arglwydd eisiau ni ddeall. I ni'n hopeless ar ein pen ein hunan. I ni mor dwp, i ni mor wan. I ni'n stupid. Chi eisiau gwybod pa mor stupid i ni? O'n i'n teithio yn y car ddo, lan i Morfa Nefyn, ac o'n i'n meddwl i fi'n hun yn y car, fi'n rili gobeithio fod... O'n i'n mynd i oedfa sefydlu Alun a Steve fel hyniriaid yn Morfa Nefyn, jyst i esbonio. O'n i'n meddwl i fi'n hynna, fi'n rili gobeithio bod Alun nawr wedi cael microphones. Okay? Mor stupid. Cael microphones, achos o'n i'n dechrau teimlo wedi blino a teimlo llwnc yn dechrau poeni ac yn y blaen, right? Fi'n rili gobeithio bydd microphones i gael yna. Cyrraedd, mae microphones i gael, gret! Chi eisiau dyfalu beth i gwyddoedd just cyn i fi ddechrau pregethu? Nath y microphone stop o gweithio. Ond, nath e daro fi. Nes i ddim gweddio arglwydd rho nerth i fi i allu dal ati siarad, arglwydd hawliad y le, arglwydd caniata i fi gael beth bynnag sydd ei angen arno i siarad y prynhawn yna, o'n i'n meddwl yn gwbl ddynol. Dyma'r angen sydd ei angen arno a dwi'n gobeithio bod hwnna'n mynd i ddigwydd. A nath yr arglwydd atgoffa fi, dim microphone ti angen, pwyso arno i ti angen. Dibynnu arno i ti angen. A dwi'n gwybod hynny, ond dwi mor dwp, dwi'n anghofio hynny. Dro ar ôl tro ar ôl tro. Tybed ydych chi wedi bod mewn sefyllfa tebyg lle mae'r arglwydd wedi tynnu rhywbeth i ffwrdd mwyn dangos i chi'n pwyso ar y pethau anghywir. Nid y microffon o'n i angen, yr arglwydd o'n i angen. Yr arglwydd a'i nerth o'n i angen, ei gynhaliaeth o'n i angen. Chi'n gwybod, pan ni'n darllen lan am ddefaid, mae'n eitha shocking pa mor wan yw nhw. Maen nhw angen help i wneud bob peth. Os chi'n gosod nhw mewn porfa, nawn nhw fwyta'r porfa yna, right? Ond nawn nhw ddim symud wedyn ar ôl gorffen bwyta'r porfa yna. Yw nhw wir? Apparently, chi'n gorfod danfon nhw ac arwain nhw i borfa arall iddyn nhw greso rhywle arall. Mae mwy o chance, mae'n debyg, nawn nhw fwyta baw y defaid yn fyna ar ôl gorffen y gwair yna, na nawn nhw mynd i symud i chwilio am wair ffres. Na chi dwp. Ac eto, fel na dyn ni, dyn ni'n bobl sydd angen ein harwain. Mae e'n gwybod ein bod ni fel defaid. Ydyn ni yn gwybod ein bod ni'n defaid? Ydyn ni'n ymwybodol ein bod ni angen gofal, ein bod ni angen arweiniad, ein bod ni angen help, pob un ohono ni? Neu chi'n meddwl bod chi'n fugeiliaid arnoch chi eich hunain? Chi'n meddwl bod chi'n well na'r arglwydd? Chi'n meddwl bod chi'n iawn fel ydych chi? Os ydych chi, chi'n anghywir. Mae angen yr arglwydd arnoch chi. Chi'n ddi-amddiffyn, defenceless. Mae eisiau help yr arglwydd arno ni. Mae angen gwarchodwr ar ein uneidiau ni. Ydych chi wedi cydnabod hynny? Ydych chi wedi derbyn y reality yna? Chi'n bod, mae'n waith blinedig os nag ych chi wedi. Mae'n waith blinedig iawn meddwl bod chi'n gallu cynnal eich hunan a bod chi'n gallu arwain eich hunan a brwydro'ch ffordd eich hunan yn y byd yma. Mae yna ddefaid, fel i ni'n clywed gyda'r ddafad golledig, sydd yn ddigon twp i feddwl, na, fi'n mynd i fynd ffordd yn hunan. Os ych chi wedi mynd ffordd eich hunan, mae'r arglwydd bore yma'n dweud wrthych chi, fi'n dod ar dy ôl di. Der gyda fi. Achos chi'n arwain eich hunan at farwolaeth. Mae eisiau help yr arglwydd, arweiniad yr arglwydd, grym yr arglwydd ar waith ar bob un ohono ni. Ydych chi'n gallu dweud yr arglwydd yw fy Bugail? Mae'r salmydd Dafydd yn dweud yr arglwydd yw fy Bugail. Sylwch, dyw e ddim yn dweud yr arglwydd yw ein Bugail. Dyw e methu hawlio fe dros bobl eraill. Dyw e ddim chwaith yn dweud yr arglwydd yw y Bugail fel bod e'n rhyw fath o industry standard i bawb. Be mae'n gweud yw fy Bugail.
A mae hwnna'n bwysig. Yn Ioan 10, mae Iesu mynd mlaen i ddweud wrth y bobl sydd yn dadlau gyda fe, ynglyn â'r ffaith bod e'n dweud mae fe yw'r bugail da, yn adnod 25 i 28, mae'n dweud hyn. Atebodd Iesu hwy, yr wyf wedi dweud wrthych, ond nid ydych yn credu. Y mae'r gweithredoedd hyn yr wyf i'n ei gwneud yn enw fy nhad yn tystiolaethu amdano fi. Ond nid ydych chi'n credu am nad ydych yn perthyn i'm defaid i. Y mae fy nefaid i yn gwrando ar fy llais i, ac yr wyf i'n ei adnabod a hwythau'n fy nghanlyn i. Yr wyf i'n rhoi bywyd tragwyddol iddynt, nid ant beth i ddistryw a ni chaiff neb ei cipio hwy allan o'm llaw i. Mae yna rai sydd ddim yn eiddo, sydd ddim yn ddefaid porfa Iesu Grist. Sut yn ni'n adnabod rhai sydd yn eiddo iddo fe, mae'n dweud fyna. Mae fy nefaid i yn gwrando ar yn llais i, ac dwi'n ei adnabod nhw a hwythau'n fy nghanlyn i. Dilyn a gwrando. Mae yna berthynas yna. Mae yna ei fuddod yna. Os nag os i fuddod i'r arglwydd yn eich bywyd chi, allwch chi ddim dweud eich bod chi'n fugail yr arglwydd. Nid fi sy'n dweud e, Iesu sy'n dweud e. Dwi'n gweddio byddwch chi'n clywed hwnna. O enau Iesu Grist. Os nag os i fuddod ac adnabyddiaeth o'r arglwydd, chi ddim yn perthyn i'r arglwydd. Ond mae wedi dod mwyn i chi berthyn iddo fe. Mae wedi dod mwyn i chi gael ei adnabod e. Dwi ddim eisiau bod chi'n fyna, mae eisiau bod chi'n dod mewn i'w gorlan e. Dewch chi mewn. Nawr, sut mae'r arglwydd yn darparu? Adnod 1 i 3. Mae'r arglwydd yn gwneud i ni orwedd mewn porfeidd breision a tywys ni gerllaw dyfroedd tawel, mae'n ein adfywio a'n harwain ar hyd lwybrau cyfiawnder mwyn ei enw. Sylwch, mae'n gwneud i ni orwedd. Mae'n debyg bod e'n anodd gwneud i ddafad orwedd. Mae'n ni'n gwybod na? Mae'n anodd gwneud iddyn nhw orwedd. Mae rhaid bod lot o bethau'n iawn cyn bod defaid yn gorwedd. Os yw nhw'n ofn, nawn nhw ddim gorwedd lawr. Os oes rhyw frwydr mewn mlaen gyda defaid eraill neu rhyw densiwn o'n defaid, nawn nhw ddim gorwedd lawr, mae'n debyg. Eto, gwych chi checo un da'r bugeiliau draf yn un mlaen. Os oes rhywbeth yn ei cynhyrfu nhw, rhyw bryfaid neu rhywbeth yn boddran nhw, rhyw disease neu rhywbeth i ddyn mae'n debyg nawn nhw ddim gorwedd. Ac os yw nhw'n llwglyd, nawn nhw ddim gorwedd. Mae Iesu'n gwneud i ni orwedd oherwydd mae'n ateb pob un o'r anghenion sydd gyda ni. I ni angen bwyd, mae e'n rhoi i ni. Mae yna ofnau yn ein calonau ni, mae'n lleddfu nhw. Mae yna densiynau rhwng eraill, mae'n lleddfu rheina. Mae'n rhoi popeth sydd ei angen i ni mwyn i ni allu gorffwys ynddo fe. Ydych chi'n gorffwys bore yma? Yn fodlon yn yr arglwydd? Ydyn ni'n bwyta oherwydd bod wedi darparu arlwyo bwrdd ar ein cyfer ni, fel bod ni'n gallu gwledda gydag yn ei air? Y gofal sydd yn arwain at orffwys. Dod at Iesu sydd yn rhoi gorffwys i ni. Dyn ni ddim yn gwneud rhywbeth mwyn cael gorffwys, fe sydd yn rhoi gorffwys. Yn ddiddorol, mae'n dweud bod e'n arwain ni at ddyfroedd tawel. Chi wedi ystyried pam bod hwnna'n bwysig? Mae'n debyg fod defaid ddim yn hoffi dŵr swnllyd, dŵr yn rhio, sŵn, dŵr, pan mae dŵr yn symud yn gloi. Ac felly mae'r bugail, achos bod e'n nabod y defaid, yn mynd â'r defaid at ddŵr tawel. Chi lyflu hwnna. Mae'n gwybod beth sy'n ein cynhyrfu ni, a mae'n dod â ni ac yn arwain ni heibio hynny. Nid yn unig hynny, mae'n adfywio ein enaid ni. Neu mae'n adfywio ni yn dibynnu ar y fersiwn sydd gyda chi. Yn yr Hebraeg, mae'r un gair am adfywio yn wir am dychwelyd. So, os ych chi'n darllen Genesis 3:19, llwch wyt ti ac i'r llwch y dychwelu, yr un gair yw e. Dod yn ôl. A felly, pan dyn ni'n darllen adfywio, dylen ni fod yn meddwl, dod yn ôl. Mae'r arglwydd yn dod â ni nôl i ddiogelwch gydag e, i fod yn saff yn ei ddwylo fe. Yn lle bod ni'n ddefaid malnyrysht, llawn ofn, yng nghanol y gelyn, i ni'n ddiogel, i ni'n saff, i ni'n gryf ac yn cael mwynhau yr holl ddarpariaeth sydd gyda fe i ni mewn diogelwch gydag e. Ydyn ni yn eistedd o dan ofal yr arglwydd.
Neu ydyn ni dal yn treol byw bywyd yn ein nerth yn hunain, heb rando ar y bugail. Ydych chi wedi dod yn ôl, cael eich adfywio? Beth yw cyflwr eich enaid chi bore yma? A sylwch, mae yn gwneud i ni orwedd, mae yn tywys, mae yn adfywio. Mae pob peth yn dibynnu ar ei waith yno ni. Dyna pam allwch chi wedyn ddatgan, ni bydd eisiau arnaf. Achos bod fi'n gorffwys yn Iesu Grist, allai fod yn sicr, mae'n mynd i roi popeth dwi angen i fi. Ond mae'n bwysig bod ni'n deall beth mae hwnna'n golygu. Dyw hwnna ddim yn golygu bod e'n rhoi popeth i ni yn ôl beth i ni'n meddwl i ni eisiau neu angen. Mae yna lot o bethau i ni'n mynd i feddwl i ni angen, i ni ddim angen nhw. Ac os nag yw Duw yn rhoi nhw i ni, dyn ni ddim angen nhw. I ni meddwl bod ni angen nhw, dyn ni ddim. A felly mae'r arglwydd yn rhoi'r hyn sydd ei angen i ni. Mi fydd e'n darparu. Yn ôl ei safon yn ôl ei ewyllus Yn ail wedyn, sut mae'r arglwydd yn amddiffyn, edrychwch ar adnod 4 i 5. Ac eto, mae'r iaith yn newid nawr, yn lle mae ti, rwy ti, mae'n siarad gyda'r bugail. Arglwydd, ti'n neud hyn i fi, ti'n neud y llall i fi. A mae'n siarad nawr am y daith, mae'n mynd ar daith. Mae'r arglwydd yn cerdded gyda ni trwy fywyd. Mae'n amddiffyn. Mae'n cadw. Ond sylwch, fel nathon ni weld yn Ioan 17, un wythnos diwetha neu wythnos cynt, dyw e ddim yn tynnu ni mas o'r byd, ond mae e gyda ni yn y byd. A felly mae'n ein harwain ni trwy y dyffrynnoedd anodd, trwy glyn cysgodangau. Mae'n mynd i arwain ni, a dyn ni'n mynd i fynd trwy bethau anodd yn y byd yma. Ydyn ni'n barod am hynny? Mae eisiau ni ddeall hynny. Os i ni'n meddwl, dim ond i fi ddod yn Gristion, a bydd popeth yn gret, i ni'n camddeall yr efengil. Nid dyna'r addewid mae Duw yn rhoi i ni. Yr addewid mae'n rhoi i ni yw, mi fyddwch chi'n ddiogel, os dim eisiau chi ofni niwed, oherwydd dwi gyda chi. Mi fyddwch chi'n saff. Ond, chi dal yn mynd i wynebu y dyffrynnoedd yma. A chi dal yn mynd i fynd trwyddyn nhw. Maen nhw dal yn mynd i fod yn anodd. Ond dim eisiau chi ofni nhw. Pam dim eisiau ni ofni nhw? Oherwydd mae'r arglwydd gyda ni. Mae'r arglwydd gyda ni. A beth mae'r arglwydd yn neud wrth iddo fe rodio gyda ni? Wel, mae'n ceryddu ac yn disgyblu a mae'n amddiffyn. Chi'n sylwi, i mi gerdded trwy ddyffryn tywyll di, nid ofraf unrhyw niwed oherwydd yr wyt ti gyda mi, ath wialen ath ffon yn fy nghysuro. Nawr, mae Bugail yn defnyddio gwialen a ffon, a mae lot o ddadlau wedi bod am hwn. A oedd e'n 2 declyn ar wahân neu 1. Byddwn ni'n tueddu fel 1 teclyn yw ond mae 2 function i'r teclyn yna. Right? Ffon Bugail. Ond mae'n cael ei ddefnyddio i wneud 2 beth. I amddiffyn, ond hefyd i ddisgyblu. I amddiffyn rhag yr ein drwg, ac i ddisgyblu fel bod ni'n cael ein amddiffyn rhag ein hunain mewn gwirionedd. Chi'n gweld mae defaid, oherwydd ei bod nhw'n dwp, fel ni wedi cyfro, ac yn styfnig, yn aml yn gwthio'n erbyn y bugail, sydd yn ei caru nhw, ac eisiau'r gorau iddyn nhw. Chi wedi gweld Dafod yn cael ei cneifio? Mae'n bizar, achos pan mae Dafod yn cael ei cneifio, mae'r bugail yn gwneud ffafr ar Dafod. Achos os nag yw'r Dafod yn cael ei cneifio, mae'n mynd i fod yn rhy dwym, a mae'n mynd i fod mewn distress. Mae angen cneifio ar y Dafod yn yr haf. Ac wrth gwrs wedyn, byddwch chi'n meddwl, gret, der draw Dafod, na i gneifio ti, na i wneud ffafr at ti. A byddai'r Dafod yn mynd draw, a eistedd yna fel petai fynd i'r hairdressers ac yn amser gret. Diolch, diolch. Diolch, Mr Bugail, am gneifio fi heddi. Diolch, ti mor neis. Na, maen nhw'n cico, maen nhw'n strancan. Dim un Dafod jyst yn eistedd yna'n llonydd. Maen nhw'n styfnig. A fel na ni'n gallu bod. Mae'r arglwydd yn gwneud ffafr â ni. Mae'n ein caru ni gymaint, mae'n ein disgyblu ni. Mae'n ein cneifio ni fel petai. Mae'n defnyddio ei ffon gyda ni. Mae'n cadw ni ar lwybrau cyfiawnder. A beth i ni'n neud mor aml, i ni'n cico ni erbyn e. I ni'n brwydro ni erbyn e. Na, fi ddim eisiau hwnna. I ni'n profi rhywfaint o hyn weithiau pan mae
plentyn dwi ddim yn mynd i enwi pan dyn ni'n trio brwsio'i gwallt hi yn y boreau. Beth i ni eisiau? I ni eisiau bod i gwallt hi ddim yn llawn clymau, achos i ni'n ei charu hi. Ond mae'n cysau e. Achos mae'n boenus cael y clymau yna mas. Nag yw e? Ond mae ar ei lles i yn y diwedd. Pa mae'r arglwydd yn ein disgyblu ni, mae oherwydd fod e'n caru ni gymaint. Pan i ni'n dod at y gair, mae yna bethau sydd yn mynd i fod yn boenus i ni wynebu, sy'n mynd i fod yn anodd i ni ofod derbyn. Mae'n anodd achos mae'n gwthio yn erbyn ein natur ddynol ni. Ond mae'n bwysig bod ni'n cofio pam. Beth yw'r cysur sydd gan Dafydd? Mae'r arglwydd yn caru fi digon i ddisgyblu fi. A mae'n caru fi digon i fod yn sefyll yn y bwlch rhwng Satan a fi. Chi fraint yw e bod gyda ni arglwydd sydd yn dal ati i'n disgyblu ni ei blant. Clod i'r arglwydd fod e'n ein cyrryddu ni ac yn ein caru ni, yn rhoi siap arno ni. Fod e'n achosi ni gael ein trawsnewid a'n gwneud fel ei fab. Dyna bwrpas gair Duw. Mae eisiau ein bod ni'n cael ein arwain i adnod 5 mewn gwirionedd. Yr wyt yn arlwyo bwrdd o'n blaen yng ngwydd fy ngelynion, yr wyt yn eneinio fy mhen ag olew, yma fy nghwpan yn llawn. Eto, mae yna lot o ddadleuon wedi bod ynglyn â'r adnod yma hefyd, ond y darlun sydd gyda ni, be mae Dafydd yn darlunio fan hyn, yw gwledd. Gwledd lle mae pobl yn bwyta. Y bwyd yma mae'r arglwydd wedi darparu ar eu cyfer nhw. Bod ni'n cael mwynhau bwyd fod y gelynion o'i cwmpas nhw. Chi'n dychmygu nawr, mae gyda chi'r gorlan, mae gyda chi ardal lle mae'r Bugail yn bugeilio, ac o'i gwmpas mae'r bleiddiau dal yna, ond maen nhw'n gallu mwynhau cael gwleddau gyda y Bugail. Dyna reality pob Cristion. I ni'n cael gwleddau gyda'r arglwydd fod gelynion o'n cwmpas ni. Chi'n gwybod pa mor fendigedig yw hwnna? Dyn ni'n cael profi y reality yma, fod Satan yn dal yn teirnasu dros y ddeiar, yn arglwydd y ddeiar, Duw gyda bach gyda llaw, fod e'n gweithredu, fod e'n ymosod, i ni'n cael gwleddau gyda'r arglwydd. I ni'n cael mwynhau bod yn ein bwydo ni trwy ei air, fod e'n eneinio ein pen ni gyda olew, bod e'n refresio ni. Dyna'r darlun fyna. Fod e'n cadw'n cwpan ni yn llawn. A mae swper yr arglwydd yn rhyw fath o microcosm o hynny mewn gwirionedd, yn rhyw fath o ddarlun bach i ni o'r reality yna. Bob tro ni'n cael swper yr arglwydd gyda'n gilydd, mae fel petai ni'n dathlu ar wledd yma. Mae'r arglwydd wedi ei ddarparu ac yn pwyntio ni at y wledd y byddwn ni'n cael mwynhau. Ydych chi'n gwledda gyda'r arglwydd? Yn y gair, gyda'n gilydd fel eglwys, ydych chi'n gwledda gyda'r arglwydd yn mwynhau yr hyn mae yn ein bwydo ni gydag e? Yn ola, yr addewid. Yn sicr, bydd daioni a thrigaredd yn fy nilyn bob dydd o'n bywyd. Na chi addewid, a byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Mae'r addewid yn glir iawn ag ac yn sicr i ni, ac yn dda. Gallwn ni wybod, sdim eisiau fi boeni am fori neu diwrnod wedyn, oherwydd mae'r arglwydd, oherwydd pwy yw yn mynd i ddarparu. Dwi'n gwybod, dwi'n adnabod fy Bugail, dwi'n gwybod beth mae e'n mynd i ddarparu, ac felly mae gen i sicrwydd o hynny. Sdim eisiau fi boeni am fori. Pwy sy'n poeni am fori? Os ni'n onest, yn ein calonau. Chi'n poeni am eich plant, chi'n poeni am eich wyrion, poeni am eich swyddi, poeni am beth ddaw, o'ch sefyllfa chi falle. Sut dwi'n mynd i ddelio gyda hyn llall ag arall, rhyw sefyllfa anodd yn eich bywyd chi falle. Poeni, poeni, poeni. Os yw'r arglwydd yn Bugail arnoch chi, dwi ddim yn golygu bod dim rhaid i chi weithio'r pethau yna mas. Beth mae'n golygu yw bod e'n cerdded gyda chi yn a thrwy y pethau yna. Sdim eisiau ni boeni, oherwydd mae gyda ni Bugail sydd yn gweithio ar ein rhan ni.
Ond mae rhaid i ni fod yn fodlon ildio i'r Bugail. Ydych chi wedi ildio ac yn gyson ffyddiol yn ildio i'ch Bugail da? Neu chi dal yn trio delio gyda pethau'ch hunan? I fi'n ffindio bob tro mae yna rhyw sefyllfa'n codi lle mae rhywbeth tu allan i'n dwylo ni, yr ymateb cyntaf yw bod ni'n trial dweud, wel, sut dwi'n mynd i drio cael hwnna nôl o fewn yn ngafel i? Nôl o fewn yn ngallu fi sorto fe mas? Yn lle bod ni'n cydnabod, arglwydd, dwi'n methu sorto hwn mas. So os faint fi'n poeni am eneidiau fy mhlant, allai i ddim ei achub nhw. Allai ddim. Ond mae gen i Bugail sy'n gallu. Ac felly dwi'n gallu pwyso arno fe. Dwi'n gallu trystio neu ddaioni fe. So mas pa mor galed fi'n, falle, os fi wedi colli swydd yn chwilio am y swydd nesaf. Os dim byd yno fi sy'n mynd i arwain fi at swydd arall, ond mae'r arglwydd yn abl i ddarparu beth sy'n angen arno. A felly beth sy'n eisiau fi wneud? Ceisio'r arglwydd. Mae eisiau chi gymhwyso nôl eich sefyllfa chi wrth gwrs. Ond beth sy'n gyda ni yw sicrwydd. Dyna lle mae'r heddwch yn dod. Mae'r Bugail yn teyrnasu. Mae'r Bugail drostoi. Mae'r Bugail wrth fy ymyl i. A dwi'n cael rhodio trwy y glynoedd yma sydd o'n nghwmpas i, hyd yn oed glyn cysgod angau, a bydd e'n mynd â ni trwy hwnna ac allan yr ochr arall i dragwyddoldeb gydag e. Byddaf yn byw yn hir arglwydd weddill fynyddiau. Sicrwydd o fywyd tragwyddol gydag e. Felly, ydych chi'n eiddo i'r Bugail da? Allwch chi ddweud yr arglwydd yw fy Bugail. Dewch a rhowch eich hunain o dan i ofal e. Ildiwch iddo fe y bore yma. Os un neu ddau yn chi yma sydd yn ymwybodol bod chi ddim wedi rhoi eich bywyd i'r arglwydd, bod chi ddim yn dilyn yr arglwydd fel eich Bugail, dewch chi siarad gyda fi ar y diwedd. Dewch chi ffindo mas mwy. Peidiwch a gadael e. Oherwydd os nag ych chi o dan ofal y Bugail, ych chi yn wynebu marwolaeth, ych chi yn wynebu barn. Fi jyst yn mynd i orffen gyda hyn. Wrth i ni ystyried fel eglwys sut mae hyn o helpu ni, wrth i ni ystyried henuriaid yn yr eglwys. Y cwestiwn mawr yw, ydyn nhw'n ymdebygu i'r Bugail? Ydyn nhw'n rhai sydd yn dangos eu cariad a'i gofal dros y defaid? Ydyn nhw'n caru'r defaid? Ydyn nhw'n fodlon rhoi mwyn y defaid? Ydyn nhw'n adnabod y defaid? Ac wrth gwrs, nid nhw yw Iesu Grist, ac felly mewn gwirionedd y cwestiwn yw, ydych chi'n clywed llais y pen Bugail drwy'r is-Bugail? Fel y darlun yna gyda'r babysitter, mae'n bwysig nodi, dyn nhw ddim yn dweud, fi'n meddwl dylech chi fynd i'r gwely am 9 neu 10 o gloch y nos, na, maen nhw'n dweud, mae mam a dad yn dweud bod chi'n mynd i gwely am. So beth maen nhw'n gwneud? Maen nhw'n adlais o'r pen Bugail. Maen nhw'n gweithredu yn unol ac awdurdod a gair llais y Bugail da. Maen nhw'n gysgod ac yn eco o Iesu Grist. Maen nhw'n esiampl o Iesu Grist. Oedd un commentary yn sôn fod bugeiliaid, os oedd Bugail yn dod dros dro neu Bugail, is-Bugail yn dod i helpu gyda praidd, byddai'r pen Bugail yn esbonio i'r is-Bugail beth oedd y commands. Pidwch yn gofyn i fi beth yw commands defaid, achos cymbai, pethau fel yna. Ond beth bynnag oedden nhw, bydden nhw specific i bob Bugail ac i bob praidd, bydden nhw'n paso'r un amlan. Fel bod nhw wedyn yr is-fugeiliaid yn gallu defnyddio'r un commands, wrth gwrs, yn naturiol, gyda'r defaid. A mae'r un peth yn wir gyda'n is-fugeiliaid ni. Os gyda ni ddim byd i'w ddweud heblaw beth mae Iesu'n dweud. Geiriau Crist. Fel mae Paul yn dweud, dilynwch fe esiampl i wrth i fi ddilyn esiampl Crist. Mae e'n eco o eiriau ac o ffyrdd ac o galon Iesu Grist. Ac felly gweddiwch y bydd yr arglwydd yn amlygu hynny i ni.
Wel, dwi'n gweddio y byddwn ni gyd yn ymhyfrydu yn y Bugail da. Mae ganddo ni y Bugail gorau erioed. Ydych chi'n gwybod gymaint i chi wedi'ch bendithio os ych chi'n eiddo i'r Bugail da? Os nag ych chi'n Bugail da, ych chi fel Dafad sy'n crwydro gwmpas heb Bugail. Ac yn Matthew 9, dyma mae Iesu'n dweud, neu dyma mae Matthew yn dweud i ddechrau, yr oedd Iesu'n mynd, adnod 35, a Matthew 9, 35 ymlaen. Yr oedd Iesu'n mynd o amgylch yr holl drefi a'r pentrefi, gan ddysgu yn ei synagogau hwy a phregethu efengyl y deyrnas, ac iachau pob afiechyd a phob llysgedd. A phan welodd ef y tyrfaoedd, tosturiodd wrthynt am ei bod yn flinderus a diamadferth fel defaid heb Bugail. Yna meddai wrth ei ddisgyblion y mae'r cynheuaf yn fawr ond y gweithwyr yn bryn. Deisafwch felly ar arglwydd y cynheuaf anfon gweithwyr i'w cynheuaf. Gobeithio pan dyn ni'n edrych ar rai sydd fel defaid heb Bugail, ein bod ni fel yr arglwydd Iesu'n tosturio. Ac yn gyntaf yn dymuno bod nhw'n clywed yr efengyl. Ond sylwch ar yr ail beth mae'r arglwydd Iesu'n dweud. Mae eisiau gweithwyr arnoch chi. Mae eisiau pobl i fod yn is-fugeiliaid ar y defaid. A felly mae eisiau ni weddio, arglwydd, plis a ni di ddarparu gweithwyr. Pobl sydd yn mynd i fod yn is-fugeiliaid ar dy defaid di. Sa'n gwybod faint o bobl sy'n byw yn Gyfyrddin, ond os byddai pob un mewn praidd, byddai angen lot o fugeiliaid. Dychmygwch os byddwn ni'n gweddio, wel arglwydd rho ddigon o fugeiliaid i ni, fel bod pawb yn Gyfyrddin yn gallu cael ei bugeilio. Ond i fydda hwnna'n fendigedig bod ni'n gallu gweld yr arglwydd yn bugeilio trwy'r is-fugeiliaid yma. Degau o filoedd o bobl, gogoniant a clod iddo fe. Amen.